Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˍ-oˬ laˇ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ leh 2023 hk'aw January ha pa 29 nyi, shinˉ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ, ka naˉ 22 te 27 hk'aw lo ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Moˉseˍ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ oˇ kaˬ lo shiˍ tawˆ e leh, Suˇraˆ tehꞈ k'oˆ ve heh puiˉ hk'aw lo shiˍ k'ai ve yoˬ. Yawˇ hui shehˆ nyi hk'a gaˬ heh puiˉ hk'aw lo te toˇ chehˇ leh, iˉ kaˆ htaꞈ maˇ g'a mawˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui Maˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, oˇ kaˬ lo tawˆ ve iˉ kaˆ lehˬ hk'aˇ jaˇ ve pa taw, yawˇ hui dawˬ maˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Maˍraˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ Moˉseˍ htaꞈ hk'aˇ maˍ piˇ leh, Ngaˬ hui a htoꞈ ma htaꞈ g'a dawˬ tuˬ le tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˆ cehˬ teˇ cehˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ suhˆ cehˬ oˇ ve htaꞈ iˉ kaˆ hk'aw lo htu keu leh, iˉ kaˆ oˇ ve k'awꞈ mehˍ la ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ hui htaꞈ awˬ liˇ tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ piˇ leh, yawˇ hui htaꞈ lawˇ nyi ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hteˇ ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh nawˬ hui htaꞈ gu na-e laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui Eˇliˍ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ ve yoˬ. Oˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ 12 maˬ cawˬ leh, tcuhˉ pui cehˬ 70 cehˬ cawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ hui oˇ kaˬ lo jehˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'aˇ ve iˉ kaˆ leh mehˬ ve suhˆ cehˬ. Awˬ ve a shaꞈ suhˍ nyi iˉ kaˆ ve a shaꞈ teˇ shawˉ naꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ g'uiˬ lehˬ, iˉ kaˆ hk'e le ve awˬ g'uiˬ lehˬ, 70 pun cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. 100 pun k'o 70 pun lehˬ awˬ g'uiˬ yoˬ. Chi pa taw chaw yaˇ ve awˬ to chi ve awˬ goˇ a laˇ k'o, awˬ g'uiˬ k'oˆ leh awˬ g'awˇ ku ceh tiˉ cawˬ taˍ ve teꞈ chiˉ maˇ cawˬ le. Hk'a mawˬ ve hk'a uiˍ ve k'o hk'a peuˬ chi awˬ g'uiˬ teˇ deˇ hpehꞈ ve htaꞈ shaˍ tiꞈ te tcuh gaˇ ve yoˬ. Chaw yaˇ ve awˬ to awˬ hk'aw lo kaꞈ loˍ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve le. Chaw ve, ci ve, hk'aˇ ve, hpeh ve, tcuhˉ ve, aˉ leh mehˬ ve, hk'e le cawˬ ve hk'e le, shoˍ shaˉ kaꞈ loˍ ve, shiˉ g'euꞈ shaˉ kaꞈ loˍ ve, htuˇ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Iˉ kaˆ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui dawˬ ve maˇ daꞈ. Caˇ tuˬ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui caˇ ve htuˇ maˇ jaˇ ve pa taw le. Awˬ keu awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ laˇ shiˍ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haˉ pui teˇ hpaˍ ca cawˬ la ve chaw, htuˇ hkawꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'o htuˇ shaˉ maˇ jaˇ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ to awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi chaw ve kaꞈ g'a caˇ piˇ ve yoˬ. Ci ve kaꞈ g'a caˇ piˇ ve yoˬ. Hpeh ve kaꞈ g'a caˇ piˇ ve, hk'a ve kaꞈ maˇ ceuˬ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui g'a caˇ piˇ ve oˇ hk'e te htehˆ awˬ to chi awˬ hk'aw leh caˇ hawˍ daꞈ e tuˬ yoˬ le. Maˇ hawˍ daꞈ maˇ hk'eun daꞈ laˇ k'o, chaw heh ve teˇ caˇ k'o awˬ suhˍ chaw la ve, tzuhˇ chaw la ve hpehꞈ la ve hk'e le naˉ, awˬ chu tiˉ k'awꞈ caˇ k'o awˬ suhˍ taˆ la ve, awˬ suhˍ mvuh la ve hk'e hpehꞈ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve awˬ to teˇ to awˬ pon caˇ ve dawˬ ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve hk'e le. Iˉ kaˆ teˇ ceuˬ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Iˉ kaˆ maˇ dawˬ leh maˇ hpehꞈ le chaw yaˇ. Iˉ kaˆ ve a shaꞈ teˇ shawˉ naꞈ ceh k'oˆ ve, teˇ shawˉ naꞈ iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ k'o chaw yaˇ chi awˬ g'aˇ nuˇ k'ai ve. Awˬ chi awˬ suhˍ shawˉ maˇ suhˍ nyi maˇ g'a caˇ k'aꞈ hpehꞈ awˬ ceh, yaꞈ hk'aˇ iˉ kaˆ teˇ shawˉ naꞈ maˇ g'a dawˬ k'o maˇ hpehꞈ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'ai taˍ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, tawˇ hkawˇ teˇ maˬ cawˬ ve Maˍraˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˇ hkawˇ ve chi Heˍbrehˇ tawˇ hkawˇ hpehꞈ leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu teˇ k'oˆ awˬ hk'aw lo nyiˇ kaˬ hk'aw lo ceh tiˉ yehˇ taˍ ve, Maˍraˆ k'oˆ ve chi Heˍbrehˇ hkawˇ hpehꞈ ve hk'aˇ jaˇ ve, hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve, shu maˇ hpehꞈ ve, shu maˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ jaˇ ve, nyi ma luˬ luˬ hpehꞈ bawˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ Maˍraˆ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a mawˬ ve lehˬ, yaꞈ sheh g'aw taˍ ve Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 22, 27 awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Luˇhtaˆ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 20 awˬ hk'aw lo, Ngaˬ Nawˇmeꞈ tehꞈ taˇ kuˬ laˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ peuˬ pa taw ngaˬ htaꞈ Maˍraˆ tehꞈ kuˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ taˍ ve, chi ve nyiˇ kaꞈ peuˬ k'o Maˍraˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi maˇ g'a mawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ g'aꞈ yuˬ laˬ htaˇ yawˇ hui laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hk'aˬ hk'e te hpanˍ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ htaˇ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi awˬ hk'aw lo yawˇ hui hpanˍ tawˆ la peuˬ hk'awꞈ nawˉ, laˇ tsuhˇ g'uiˬ chi awˬ hk'aw lo Eˇjiˇtuꞈ ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ ve maꞈ poˍ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ k'a suh ve htaꞈ mawˬ ve, chi pa taw hk'a peu-eˬ ha lehˬ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve, nawˉ Mehˇriˆaꞈ kaꞈ k'a muiˬ hkawˇ k'a leh tiꞈ hteˇ leh yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, Moˉseˍ kaꞈ G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve, oˇ hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui chi hk'awꞈ k'awꞈ k'ai le k'oˆ k'o, Suˇraˆ tehꞈ k'oˆ ve heh puiˉ hk'aw teˇ maˬ awˬ hk'aw lo hpanˍ k'ai ve, shehˆ nyi gaˬ e kaꞈ iˉ kaˆ maˇ g'a mawˬ ceˇ. Shehˆ nyi gaˬ e leh iˉ kaˆ teˇ kaꞈ g'a mawˬ, iˉ kaˆ oˇ ve chi hk'aˇ jaˇ dawˬ maˇ hpehꞈ. Chi Chi pa taw chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'anˇ ve le. Yaꞈ sheh htaˇ k'o G'uiˬsha aˉ nyi suhˆ nyi k'o G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve naˉ, Eˇjiˇtuꞈ chaw teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ lehˬ, shehˆ nyi hkanˍ leh k'awꞈ hk'anˇ laˇ-oˬ ve mehˬ teˇ pawˆ lehˬ. Hk'anˇ ve ngaˬ hui iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e dawˬ piˇ te ve le, chi hk'aw lo ngaˬ hui suh piˇ te ve laˇ k'oˆ leh, iˉ kaˆ chi g'a dawˬ maˇ g'a k'oˆ leh, Moˉseˍ chi G'uiˬsha k'awꞈ na nyi leh G'uiˬsha suhˆ cehˬ teˇ cehˬ maˍ piˇ ve suhˆ cehˬ oˇ ve htu leh iˉ kaˆ hk'aw keu piˇ leh iˉ kaˆ dawˬ chi k'awꞈ dawˬ g'a ve chi oˇ ve te peuˬ aˉ leh, Eˍliˍ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la ve k'o, oˇ kaˬ lo lehˬ iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ 12 maˬ tawˆ leh, liꞈ tcuhˉ pui cehˬ g'aꞈ suhˍ chi cehˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Choˬ kaˬ lo k'oˆ gaˇ ve awˬ chi, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve anˇ tuˬ uiˍ ve chi ceh ceh awˬ mawˬ leh chiˇ mvuh ve kaꞈ hk'aˬ mawˇ e hkanˍ le. Shehˆ nyi tiˉ hkanˍ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha te laˇ ve daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ shehˆ nyi gaˬ leh leuˆ ve, hpuiˇ teˇ hkeh awˬ shehˆ poˬ caˍ piˇ a nyi ceˇ, maˇ heˆ k'aꞈ shehˆ nyi caˍ piˇ a nyi, 30 hk'awꞈ yawˇ suh teˇ co nawˬ aꞈ maˇ leuˆ k'oˆ ve, chaw yaˇ lehˬ 30 hk'awꞈ hu a kaꞈ awˬ bon leuˆ puiˉ ve k'oˆ ve, nyi G'uiˬsha te piˇ a ve awˬ bon htaꞈ yawˇ shehˆ nyi tiˉ gaˬ sheˍ kaꞈ, leuˆ leh k'awꞈ hk'anˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Hk'anˇ ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ. Maˍraˆ k'oˆ ve ceuˬ iˉ kaˆ hk'aˇ jaˇ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha lehˬ hk'anˇ ve hpuˇ aˉ k'o aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpuˇ tcuh le. Iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ 12 maˬ ve leh tcuhˉ pui cehˬ 70 cehˬ cawˬ ve mehˬ jaˇ ve Eˍliˍ tehꞈ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ gaˬ tcuh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ hk'e ve aꞈ maˇ gaˬ sheˍ htaˇ G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ piˇ a ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve le. Hk'aˬ hk'e k'oˆ le k'o, G'uiˬsha k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Nawˬ hui ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh ngaˬ mehˆ g'uˇ suhˍ cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha tcuh ve cawˇ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ te ve k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw hui htaꞈ ngaˬ ciˍ yanˍ piˇ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ gaˬ la tcuh piˇ. K'oˆ gaˇ ve maˇ na yuˬ leh maˇ te k'o, naˬ beuˬ oˇ ve nawˬ hui geh gaˬ la tuˬ yoˬ k'oˆ ve, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha hpehꞈ leh nawˬ hui htaꞈ gu na laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha hpehꞈ ve. Chi pa taw nawˬ hui na leh ngaˬ k'oˆ hk'e te k'o, maˇ g'a hkanˍ. Maˇ na k'o nawˬ hui kaꞈ g'a hpuˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ chehˇ ve le. G'uiˬsha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ htaꞈ shehˆ nyi gaˬ leh leuˆ ve ngaˬ hui maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, hk'anˇ ve awˬ ceuˬ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Moˉseˍ ngaˬ hui htaꞈ te maˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ g'a yuˬ ve k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o lehˬ mvuhˇ mvuhˇ nehˬ nehˬ, iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'oˆ ciˇ a ve hk'e le yoˬ. Mvuhˇ ve awˬ yanˇ cawˬ ve, nehˬ ve awˬ yanˇ cawˬ ve. Awˬ lawn k'o, yawˇ hui teˇ hpaˍ laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ ve, nyi ma pawˆ ve, ha lehˬ ve, anˇ ve, yawˇ hui G'uiˬsha chiˇ mvuh ve cawˬ taˉ ve hk'e le. Maˍraˆ k'oˆ ve hk'aˇ jaˇ ve iˉ kaˆ dawˬ maˇ g'a ve, shehˆ nyi iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ a ve aꞈ te leh, g'a k'awꞈ dawˬ kaꞈ hk'aˇ jaˇ ve htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le. K'awꞈ hk'anˇ ve, G'uiˬsha venˇbaˆ taˍ ve k'awꞈ hpehꞈ la ve, oˇ ve aꞈ k'awꞈ ponˬ a k'o, G'uiˬsha aˬ htoꞈ ma k'awꞈ te piˇ le. Iˉ kaˆ g'uiˬ tuˇ daꞈ jaˇ ve 12 maˬ tawˆ a ve leh, tcuhˉ pui cehˬ 70 cehˬ cawˬ ve daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ aꞈ k'awꞈ shiˍ k'ai piˇ ve. K'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ chaweh ve aꞈ caˍ laˇ peuˬ k'o, hk'aˇ ve kaꞈ k'awꞈ caˍ laˇ ve, hk'aˇ ve ngaˬ hui htaꞈ caˍ laˇ peuˬ a k'o, chaw ve kaꞈ k'awꞈ caˍ laˇ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaweh ve tiˉ maˇ caˇ tcuh laˇ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a taweh ve tiˉ maˇ caˇ tcuh laˇ, teˇ ceuˬ peuˬ k'o teˇ ceuˬ hpuˇ tcuh laˇ ve, ha lehˬ tcuh peuˬ a k'o leh hawˬ tcuh laˇ ve, hawˬ tcuh peuˬ a k'o ha lehˬ tcuh laˇ ve le. Ha lehˬ ha k'a tawˆ la ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi tawˍ ve mawˬ leh g'a k'awꞈ dawˇ haˍ ve, G'uiˬsha k'awꞈ ponˬ laˇ pa taw g'a k'awꞈ ha lehˬ ve, G'uiˬsha awˬ chiˇ mvuh ve, shehˆ nyi k'awꞈ gaˬ leh teˇ pawˆ iˉ kaˆ maˇ g'a dawˬ leh G'uiˬsha k'awꞈ hk'anˇ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ ponˬ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ oˇ ve k'awꞈ ponˬ a naˇ, daꞈ ve k'awꞈ g'a ve k'o, mvuhˇ mvuhˇ nehˬ nehˬ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˇ jaˇ ve iˉ kaˆ htaꞈ g'a dawˬ ve hk'e le. Nawˇ meꞈ hk'e le, ngaˬ nawˇ meꞈ taˇ k'oˆ, ngaˬ Maˍraˆ tehꞈ kuˬ laˇ loˬ tehꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ ve k'oˆ ve, chu maˇ hpehꞈ hpehꞈ ve awˬ hpawˇ kaꞈ suh ve, awˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ suh ve, chi awˬ ceuˬ hk'a mehˍ hpehꞈ ve, chi hk'e ceh ceh tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve hkanˍ tcuh laˇ ve ngaˬ Maˍraˆ tehꞈ kuˬ laˇ loˬ tehꞈ k'oˆ ve, chi hk'e ve hpuˇ peuˬ aˉ ve nawˇ meꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le. Yawˇ maˇ dawˇ law ve, yawˇ ve awˬ hkuiˉ ma Ruˇhtaˆ geh leh Bawˇzaˆ geh yaˇ paˍ awˬ behˆ k'awꞈ paw la ve, ha lehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a hpuˇ ve hk'anˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ taˉ peuˬ ve k'o lehˬ, mehˬ ve awˬ ceuˬ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh mvuhˇ mvuhˇ nehˬ nehˬ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui hkanˍ g'a tuˬ loˍ ve yoˬ. Le, nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, ngaˬ hui chi hk'e ve hk'aˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, g'aˇ va kuiˬ G'uiˬsha ceh tiˉ hpehꞈ piˇ. Moˉseˍ aˬ htoꞈ ma te le. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'o, G'uiˬsha chi suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ maˍ piˇ ve, suhˆ cehˬ oˇ ve iˉ kaˆ hk'aw htu keu piˇ a htaˇ, iˉ kaˆ oˇ ve k'awꞈ dawˬ g'a ve k'awꞈ mehˬ la ve yoˬ. Hk'aˇ ve iˉ kaˆ chi awˬ suhˆ cehˬ oˇ teˇ cehˬ pa taw mehˬ ve iˉ kaˆ k'awꞈ hpehꞈ la ve le. Suhˆ cehˬ pa taw laˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw hk'aˇ ve iˉ kaˆ chi mehˬ ve hpehꞈ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ pa taw hk'a jaˇ tehꞈ k'oˆ ve, maˍ raˆ tehꞈ k'oˆ ve nawˇ meꞈ chi ha lehˬ leh g'uiˬ yawˬ leh G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve yoˬ mehˍ laˇ. Chi pa taw g'a hpuˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ pa k'ai tcuh g'a ve pa taw, G'uiˬsha geh ceh tiˉ hto piˇ leh G'uiˬsha geh ceh tiˉ bon lawˬ tehꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, venˇbaˆ teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw hk'anˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mehˬ ve awˬ ceuˬ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ. Maˇ na yuˬ ve pa taw, Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve htawˇ, na yuˬ puiˉ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui a shu yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, a shu yawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ cuˇ leh hk'a te ve hk'a peu-eˬ lehˬ, hk'a jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ piˇ k'o, a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'a peu-eˬ pa k'ai ve yoˬ. Awˬ hkawnˍ shaw paˍ Maꞈhtehˍ kaꞈ chaw awˬ suhˉ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Meh maˍ laˇ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve Maˍriˆ kaꞈ chaw awˬ suhˉ k'awꞈ hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Tuˍ jaˇ neˇ jaˇ ve Saˍkehˇ kaꞈ nyi ma leˬ jaˇ ve chaw hpehꞈ k'ai ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ htaꞈ tiˇ pehˍ ve Pawˇluꞈ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ Hkriꞈ awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Htoꞈ ma pa taw le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˇ ve iˉ kaˆ lehˬ, G'uiˬsha kanˇ paˆ pa taw mehˬ ve hpehꞈ la ve hk'e le, venˇbaˆ htaꞈ pa taw ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui hteˇ ve cawˇ ve chaw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, hk'aˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ mehˬ ve iˉ kaˆ hpehꞈ la piˇ ve lehˬ, suhˆ cehˬ ve htaꞈ pa taw maˇ heˆ ve. Suhˆ cehˬ oˇ teˇ cehˬ chi kanˇ paˆ cawˬ ve pa taw maˇ heˆ. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ te puiˉ ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ paˍ hpehꞈ ve, G'uiˬsha hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ ceˬ taˍ ve, G'uiˬsha maˇ te g'a ve maˇ cawˬ. Chaw meh ma k'oˆ ve teˇ hpaˍ geh kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˍ leh-oˬ ve chaw mawˇ ma teˇ hpaˍ geh maˇ k'oˆ, yaˇ paw la tuˬ G'uiˬsha te g'a ve yoˬ. Oˇ hk'e yuˬ law k'o awˬ hk'aw leh, chi hk'e iˉ kaˆ ceh ve aˬ, hk'aˇ ve aꞈ mehˬ tuˬ G'uiˬsha te g'a ve hk'e, chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'o g'a hpuˇ g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ tiˉ hpehꞈ g'a ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ lehˬ, maˇ biˇ maˇ lawꞈ ve ngaˬ hui ve yonˍ ve g'aˇ nawˇ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ bon biˇ la ve yoˬ. Awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ kaˬ lo awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon ga laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ suhˍ hk'e nyi ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ kaꞈ vaˇ meuˇ aꞈ kehˉ hpu la tuˬ, G'uiˬsha tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ hpehꞈ chawˇ ve, maˇ hpuˇ gaˇ ve, maˇ hpehꞈ gaˇ ve, hk'a jaˇ ve iˉ kaˆ hk'e le ve, chaw dawˬ maˇ gaˬ ve, chaw haꞈ yuˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ htaˇ, choˬ kaꞈ oˇ kaꞈ taˇ peu chehˇ le. Chaw yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, teˇ taw mvuh teˇ taw nehˬ g'a hpuˇ tuˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'o, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ leh awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ k'ai leh ponˬ k'ai tcuh laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ ve gu taˍ laˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'o, mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui nawˬ mvuhˇ htiˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'o, aˬ moˍ mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la tuˬ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ htiˇ ve maˇ k'oˆ, mvuhˇ hpeuꞈ ve maˇ k'oˆ, naˆ hoꞈ ve hk'aw maˇ k'oˆ, awˬ g'euˆ hk'aw maˇ k'oˆ, maˇ hpuˇ maˇ hpehꞈ gaˇ ve hk'a jaˇ ve awˬ ceuˬ leh ha lehˬ jaˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hk'aw kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ taˍ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ hpanˍ k'ai g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ shiˉ kaꞈ ma G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ nyi hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehˬ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shinˉ nyi mvuhˇ shawˉ Liꞈ hpu henˇ ve, hawˉ hk'aˆ awˬ moˍ yaˇ miˇ awˬ moˍ bon lawˬ ve, bon hkawˇ na ve, chaw mawˬ lonˉ hpawnˬ hpoˆ leh bon lawˬ ve, yehˬ k'a bon lawˬ ve, suhˍ iˉ bon lawˬ ve, mvuhˇ hpeuꞈ k'o kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ hoꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpuˇ daꞈ mawˬ daꞈ leh bon lawˬ ve teˇ hpaˍ hk'a gaˬ, teˇ nyi ma bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Zoom awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui mawˬ daꞈ leh bon hkawˇ htaꞈ g'a na tuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha chehˇ piˇ leh G'uiˬsha yehˇ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve nyi ma htaꞈ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ hk'awꞈ ve, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, ngaˬ hui ve awˬ to G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chaw chawˇ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve htaꞈ teˇ nyi ma mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ngaˬ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh chehˇ leh sheˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ kanˉ htaꞈ te tuˬ ngaˬ hui jehˇ taˍ leh, ngaˬ hui co ha awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha paˇ neˇ lo chehˇ leh teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ ga laˇ-oˬ tehꞈ, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve, Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ taˍ ve a puˍ a pi loˍ ve caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ caˇ awˬ g'awˇ ma awˬ cawˬ po hk'a gaˬ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ cawˬ ve hk'aw uiˍ la daꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, chehˇ haˍ naˍ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ ve hk'aw gu na laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ nyi hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve hk'aw gaˬ kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Bon yehˬ hk'aw g'a chehˇ ve, aˉ hk'aw ceh g'a chehˇ ve, g'a hpaw g'a jawˇ toˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e k'awꞈ chehˇ kaꞈ G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ ve pa taw, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh oˉ k'oˍ pui g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ ha hpu htawˇ uˉ peunˍ sheh k'ai leh bon naꞈ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ ve co ha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma sheh yuˬ laˇ tuˬ, awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh uˉ peunˍ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.